Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Ka re ithuta ka diaparo ka Senyesemane. Ebe le lekile bana. Lentswe la pele ke borikgwe, mme ke pants ka Senyesemane. Lentswe la bobedi ke hempe, mme ke shirt ka Senyesemane. Lentswe mose ka Senyesemane ke dress. Athe seeta ke shoe. Ebe dieta ke shoes. Lentswe kausi ka Senyesemane ke sock. Ebe lentswe dikausi ka Senyesemane ke socks. Jale re na le pants, shirt, dress, socks, le shoes. Mme jwale o ka sebedisa mantswe ana ho bopa dipolelo. Salam. Fihlela re kopana hape.